Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua, pemirsa yang budiman. Dalam Islam, setiap kucing adalah pembawa rahmat dan berkah. Ada enam alasan mengapa kita perlu memelihara kucing, yakni: satu, kucing membawa malaikat ke rumah kita. Kedua kucing adalah salah satu binatang peliharaan Nabi Muhammad SAW yang sangat beliau sayangi. Ketiga kucing membawa sunnah. Keempat, air liur kucing adalah suci dan tidak najis. Kelima, kucing bersih dan membersihkan. Keenam, sifat kucing amatlah tenang. Kucing kampung atau kucing liar merupakan salah satu hewan yang banyak kita jumpai di sekeliling kita. Ada yang mondar-mandir di jalanan, pasar, depan warung, di sekeliling rumah, serta di tempat-tempat keramaian lainnya. Ada yang tampilannya kelihatan bersih dengan ukuran badan yang biasa-biasa saja dan ada pula yang terlihat kucel, kurus, kotor, serta bau. Macam-macam rupa, bentuk, dan kondisinya. Itulah keadaan dari kucing liar atau kucing yang tak bertuan. Hal inilah yang membuat banyak orang yang enggan memandang dan mendekatinya, apalagi memegangnya. Kucing-kucing liar ini sering mondar-mandir untuk mencari makanan karena mereka selalu kelaparan, apalagi mereka hanyalah kucing liar yang tak bertuan sehingga perutnya akan sering keroncongan karena jarang makan. Mereka berpetualang di pasar-pasar, menyusuri jalanan dan mengunjungi rumah-rumah sekedar mengharap bisa mendapatkan makanan. Jika di suatu rumah ada orang yang baik hati memberikan makanan, sekalipun hanya sisa makanan rumah seperti potongan tulang ayam, kepala ikan ataupun sisa-sisa ikan, maka jelas luar biasa senang sekali rasanya. Dan pastinya kucing itu sangat merasa kenyang. Dengan sisa makanan saja, kucing itu sudah senang dan akan berdoa kepada Allah agar orang yang memberinya makan tersebut dibalas Allah dengan rejeki berlimpah. Dengan makanan sisa saja, kucing akan mendoakan kita, apalagi jika kita memberikan makanan yang baru, yang bergizi, dan bermutu baik. Pastilah Allah akan membalas dengan rejeki yang terbaik juga untuk kita. Doa kucing kelaparan merupakan doa yang dipanjatkan oleh kucing sebagai bentuk balas budi terhadap kebaikan orang yang sudah memberinya makan. Ia ya, kucing tanpa kita sadari akan selalu mendoakan orang yang memberinya makan, walaupun makanan itu sangatlah sedikit. Kucing akan selalu berdoa kepada Allah supaya orang yang memberinya makan diberi rahmat dari Allah seperti limpahan rejeki dan pahala bahkan bisa menyelamatkan di hari pembalasan kelak. Doa kucing kelaparan disebut sangat akan membantu kita, baik dibalas berupa rezeki di dunia maupun pertolongan di hari akhir nanti. Kucing selalu mendoakan orang yang memberinya makan agar selalu satu mendapatkan balasan yang lebih dibanding makanan yang kita berikan. Jangan merasa risih atau jengkel ketika kucing meminta makanan di saat kamu sedang makan. Berilah sedikit makananmu untuk kucing itu. Jangan sampai kamu mengusirnya karena sedikit makanan saja, kucing akan bisa mendoakanmu. Doa dari kucing nyatanya akan menurunkan rahmat Allah kepadamu. Balasan yang akan kamu dapatkan dengan memberi makan kucing pun sangatlah tak terduga kamu bisa saja mendapatkan balasan yang lebih yakni 100 kali lipat dari apa yang sudah kamu kasih ke kucing itu Balasan berupa rezeki inilah sebagai bentuk doa kucing yang merasa dipedulikan oleh orang yang memberinya makan tersebut Kedua dipermudah dalam mencari rezeki Pintu rezeki akan terbuka bagi kita sehingga kita tidak merasa terbebani saat memberi makan kucing rejeki kita akan mengalir dengan seiringnya pintu rejeki kita terbuka kita akan selalu dimudahkan dalam segala urusan mencari rejeki berkat doa kucing kelaparan yang sudah kita beri makan tersebut kucing akan mendoakan kita agar dipermudah rejekinya karena setiap kebaikan kita dalam memberi makan kucing kucing akan berharap dan berdoa agar rahmat berupa rejeki benar-benar bisa kita dapatkan Ingat, dalam memberi makan kucing kita harus ikhlas Bukan hanya semata-mata ingin dipermudah rezekinya Belajarlah untuk tidak memikirkan imbalan Teruslah menjadi orang yang baik Urusan balasan atau imbalan biarlah Allah yang mengaturnya Ketiga, mendapatkan pahala Salah satu tiket yang membawa kita ke surganya Allah adalah pahala yang banyak Pahala yang banyak salah satunya bisa kita dapatkan dari menolong kucing kelaparan Menolong kucing yang kelaparan dengan memberinya makan bisa menjadi salah satu opsinya Tolonglah kucing tersebut, maka kucing juga akan menolongmu dengan memberikan doa Doa kucing kelaparan akan menurunkan berkah dan rahmat Allah Tidak hanya rejeki di dunia sebagai gantinya, kita juga akan mendapatkan pahala yang berlimpah Hal tersebut akan menemani kita di hari setelah kematian nanti. Meski aktivitas memberi makan kucing terkesan sepele, namun kita akan mendapatkan pahala yang banyak karena ketulusan kita dalam memberi makan kucing tersebut. Keempat, permintaan kucing agar orang yang memberinya makan selalu dimudahkan dalam setiap urusan. Jika kamu mengira bahwa kucing tidak tahu balas budi. Maka, pikiran tersebut adalah salah besar karena di setiap perbuatan baik kita dalam memberi makan, kucing tersebut akan selalu berusaha membalas budi. Cara kucing membalas budi adalah dengan mendoakan orang yang sudah berbuat baik kepadanya. Kucing selalu berdoa agar orang yang sudah memberinya makan minum selalu diberikan kelimpahan rahmat oleh Sang Maha Pencipta rahmat yang dimohon kucing akan membuat kita dipermudah dalam segala urusan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala hal yang batil akan mengelak dari kehidupan kita karena sedekah makanan ke kucing akan menolak bala. Kemudian, segala urusan akan kita dapatkan tanpa kita sadari berkat doa kucing yang sudah kita beri makan. Jadi, jika kucing datang kepada kita untuk meminta makanan, Sebaiknya jangan diabaikan, apalagi diusir dengan kekerasan, karena kucing itu mendatangi kita hanya untuk berbagi kebaikan dan menghapus dosa-dosa kita, subhanallah. Oke pemirsa yang budiman, itulah balasan kebaikan jika kita memberi makan kucing-kucing terlantar. Semoga bermanfaat dan menginspirasi, agar kita menjadi orang-orang beruntung yang mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.